Herkese buradan iyi akşamlar diliyorum şimdiden. Karşı takıma da tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Biraz sert mücadele oldu. Ama galip gelmesini bildik. Zorlu geçti bu maç. İlk defa takımın bu kadar iyi oynadığını gördüm. İlk defa bu kadar güzel futbol oynadık. Ve ilk galibiyetimizi bu şekilde aldık. Turanlardan 5 puanı. Burada takım arkadaşım Uğur'un başı sağ olsun. Anneannesi vefat etti. Ve takımını yalnız bırakıp geldi buraya kadar. Evet. Ayaklarına sağlık. Ve golünü de attı. Bu galibiyeti ona armağan ediyorum. Söz Selman'da. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Her iki takımın da ayağına sağlık. Arkadaşlar ben yoktum bugün, çok iyiydiler. Her iki takım da iyiydi. Bugün arkadaşlarımı yalnız bıraktım. Arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu galibiyetimizin devamı sürecektir. Evet. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Evet, son dakikasına kadar çok güzel mücadele oldu. Biraz sert de geçti. Gel baba. Ama 5 puanlık maçı aldık. Rövanş da aldık Turanlardan. Çok güzel bir maçtı. Aziz Kaptan'ı tebrik ediyorum kurtarışlarından dolayı. Maça damgasını vurdu diyebilirim. Zor zamanlarda bizi kurtardı. Bütün arkadaşlarıma tebrik ediyorum. Salman arkadaşımız da bugün yoktu. Ama yokluğunu aratmadık. Güzel maç oldu. Kazandığımız için mutluyuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu galibiyeti bütün sevdiklerime armağan ediyorum. Aynen. Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz bundan sonraki maçlarda. Teşekkür ederim.